bénédiction des tribus de Jacob, Genèse c. 49 de Moïse, Deutéronome c. 33. Nul n'est semblable à Dieu. Jacob appela ses fils et dit, Assemblez-vous que je vous annonce ce qui vous arrivera dans la suite des temps, rassemblez-vous fils de Jacob et écoutez, écoutez votre père Israël. À Réuben mon premier-né, ma force et premier fruit de ma vigueur, supérieur en dignité par le rang, mais il est monté sur ma couche. Ta vague ne s'élèvera plus, car tu portes la honte d'être monté sur le lit de ton père. Que Ruben vive et ne jamais meure et que ses fils soient nombreux. Siméon et Lévi font la paire à faire l'injustice par leurs poignards. Mon être n'est pas dans leurs conseils, ni compté parmi leur assemblée lorsqu'ils tuent des hommes par colère et mutilent des buffles par plaisir, maudite est leur violente rage et leur implacable colère, je les diviserai dans Jacob et les disperserai dans Israël. Les Tamim et Urim furent confiés à l'homme saint qu'Israël a tenté à Massa, contre qui Israël a contesté aux eaux de Mériba. Lévi dit de son père et de sa mère, je ne les ai pas vus, il ne fait pas de distinction pour ses frères, ni de reconnaissance envers ses enfants mais observe ta parole et garde ton alliance en prescrivant tes ordonnances à Jacob, ta loi à Israël, et mettre les parfums sous tes narines, l'holocauste sur ton autel, bénis sa force ô Éternel, agrée le travail de ses mains, brise les reins de ses adversaires pour que ses ennemis ne se relèvent plus. À la tribu de Siméon, leur héritage est au milieu de l'héritage des fils de Jude, car la portion des fils de Jude était trop grande pour eux. Josué 19.1 Tu recevras les hommages de tes frères au Jude, les fils de ton père s'abaisseront devant toi et ta main sur la nuque de tes ennemis. Mon fils Jude est le petit d'un lion qui se nourrit de proie, il s'agenouille et s'étend comme un lion, comme le roi des animaux, qui osera le provoquer. Le sceptre ne quittera pas Jude, ni le bâton du jugement d'entre ses pieds, jusqu'à la venue du Shilo à qui les nations obéiront. Il attache son âne à une vigne et le petit de son âne à une vigne de choix, il trempe son vêtement de vin, sa robe dans le sang des grappes, le vin obscurcit ses yeux, le lait blanchit ses dents. Ô Éternel, écoute la voix de Jude, sois lui en aide contre ses ennemis pour qu'il ramène son peuple par la force de ses mains. Zébulon habitera sur le rivage des mers, il sera un port pour les bateaux jusqu'aux limites de Sidon. Réjouis-toi Zébulon de ce qui sort de toi. Issachar est un âne vigoureux qui se couche parmi les troupeaux en voyant un bon lieu de repos et la terre agréable, il baisse son épaule au fardeau et devient serviteur en échange d'un salaire. De tes tentes Issachar, les tiens appelleront les peuples pour offrir de justes sacrifices sur la montagne et sucer l'abondance de la mer et les trésors cachés dans le sable. Dan gouvernera son peuple comme une des tribus d'Israël. Dan sera un serpent sur la voie, une vipère sur le chemin qui mord le cheval aux talons et fait basculer le cavalier en arrière. J'ai l'espoir de ta délivrance ô Dieu Tout-Puissant. Dan est le petit d'un lion qui saute hors de Bachan. Gad attaquera jusqu'en bas une troupe qui l'attaquera. Béni est celui qui accroît Gad. Gad repose comme une lionne après avoir déchiré le bras et la tête. Il a choisi les prémices du pays où est caché l'héritage du juge, il a marché en tête du peuple et exécuté la justice de l'Éternel, et ses ordonnances envers Israël. Réuben, Siméon, Lévi, Jude, Issachar, Dan, Naphtali, Gad, Asher, Zébulon, Joseph, Benjamin étaient tous des prophètes. Adaché sortira un pain gras qui fournira les mets royaux. Béni est Asher parmi ses fils, et combien agréable parmi ses frères, il baigne son pied dans l'huile et ses choses sont de fer et d'airain. Ta vigueur durera autant que tes jours. Naphtali est une biche laissée libre qui donne de beaux discours. Naphtali se rassasie de faveur, comblé des bénédictions de l'Éternel, et prend possession de l'Occident et du Midi. Joseph est un rameau féconde près d'une fontaine dont les branches dépassent le mur. Les archers ont tiré sur lui et provoqué l'amertume en le persécutant, mais son arc resta ferme et souple les mains de ses bras par les mains du puissant de Jacob. Devenu le berger et même la pierre d'Israël grâce au Dieu de ton Père, Tout-Puissant te bénit des bénédictions des cieux d'en haut, bénédiction des basses couches de l'abîme, bénédiction de la poitrine et des entrailles.
La bénédiction de ton père est sur la tête de Joseph, sur le sommet de la tête de celui qui était séparé de ses frères, et dépasse les bénédictions de mes pères d'aussi loin que les anciennes collines. Son pays recevra en signe de bénédiction de l'Éternel le meilleur d'eau du ciel, la rosée, les meilleures eaux en bas, les meilleurs fruits du soleil, les meilleurs fruits de chaque mois, les meilleurs produits des antiques montagnes, les meilleurs produits des collines éternelles, les meilleurs produits de la terre et ce qu'elle renferme. Que la grâce de celui qui apparut dans le buisson vienne sur la tête de Joseph, sur le sommet de la tête du prince de ses frères. Il a la majesté de son taureau premier-né, les cornes du buffle sont ses cornes avec lesquelles il frappera tous les peuples jusqu'aux extrémités de la terre par les myriades d'Éphraïm, les milliers de Manassé. Benjamin est un loup qui déchire, qui consume sa dépouille le matin et sépare le butin en soirée, c'est le bien-aimé de l'Éternel, il habitera en sécurité auprès de lui. L'Éternel le couvrira toujours et résidera entre ses épaules. Ce sont là tous ceux qui forment les 12 tribus qu'Israël a bénies, chacun selon sa bénédiction. Nul n'est semblable à Dieu, porté sur les cieux pour venir à ton aide au Eues-Uron, il est porté sur les nuées avec majesté. Le Dieu d'éternité est un refuge et sous ses bras éternels est une retraite. Devant toi il dit, extermine, et chasse l'ennemi. Israël est en sécurité dans sa demeure, la source de Jacob est à part dans un pays de blé et de moût et son ciel distille la rosée. Que tu es heureux Israël, qui est comme toi, un peuple sauvé par l'Éternel, le bouclier de ton secours et l'épée de ta gloire. Tes ennemis feront défaut devant toi et tu fouleras leurs lieux élevés.